tous. Donc n'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Donc aujourd'hui, nous allons voir ensemble les personnages que nous avons dans l'œuvre de Candide ou l'optimisme, écrite par Voltaire. Sa date de publication est 1759. Donc je commence par la date de publication de l'œuvre. C'est 1759. هذا هو التاريخ اللي توزعت فيه او البيرسوناج لي برينسيبو بيان سور. دونك عندنا من لو تيتر تلقاو Candide. Candide c'est un nom propre. Donc nous avons Candide. Candide c'est un jeune homme. Il habite avec son oncle le baron. Donc c'est un jeune homme. Donc c'est un jeune. Il habite au château de Tinder d'Antranque. Donc هذا هو الlieu اللي فين كيكون. Donc le château de Tinder d'Antranque. وهذا le château كاين à Westphalie. Westphalie c'est un lieu, c'est une ville. واحد المنطقة كيتواجد فيها هذا le château ديال le baron. Le baron حتى هو من les personnages اللي عندنا في القصة. Donc Candide c'est le fils illégitime de la sœur du baron. هو الابن غير الشرعي ديال الأخت ديال البارون. Donc هذاك le baron c'est l'oncle ديال Candide. Donc في le premier chapitre Candide est chassé du château à cause de sa bien-aimée اللي هي كوليغوند. يعني Candide جراو عليه من القصر بسبب كوليغوند اللي هي واحد الإنسانة كيبغيها Candide. Donc Candide il aime Cunégonde. Cunégonde l'âge ديالها c'est 17 ans. Elle a 17 ans. Elle est belle. يعني معروفة بلا بوتي ديالها. يعني physiquement elle est belle mais elle n'est pas intelligente. يعني الانتيليجنس ما عندهاش. يعني ماشي انسانه اللي هي ذكيه ولكن عندها لا بوتي او لا فيزيكمون elle est belle. Donc troisième personnage هو Cacambo. Cacambo il va jouer le rôle du valet. الدور ديالو في القصه هو le valet ديال de Candide. يعني فحال الخادم ديال Candide. يكون en même temps هو لو جيد. يعني كيجيديه حيتاش Candide غادي يكون عنده ان لون فواياج. دونك الى بوزوان دان جيد لانه هو ديجا عمرو كان عنده كونتاكت مع العالم الخارجي. عمرو خرج اتسيتيرا. كان دائما تيبقى في لو شاتو وكان كيقرا في لو شاتو وكان تيعيش غير مع هذوك الناس اللي تيعرف اتسيتيرا على لو موند. ما عارفش اشنو واقع على برا. دونك هو كيعيش غير في هذاك لو شاطو. دونك هو الى بوزوان دان غيد اي دان كومبانيون. يعني غادي يكون لو كومبانيون ديالو. il va l'accompagner. غادي يمشي معاه في داك لو فواياج ديالو. دونك سي ان homme d'action qui est fidèle et habile. معروف بلا فيديليتي ديالو. يعني وفي ومخلص للكانديد. après عندنا Pangloss. Pangloss هو c'est un philosophe optimiste. Pangloss c'est un philosophe optimiste. شنو تعني optimiste؟ optimiste هي متفائل. تيهدا بواحد التفاؤل واخا ما عرفت شنو تيبقى دائما متفائل وكيتمنى الخير ايتترا. دونك il est au service de la famille de Tinder d'Antranque. يعني هو تيخدم عند لو بارون et la baronne في لو شاتو دو Tinder d'Antranque. c'est un philosophe allemand professant un optimisme. يعني هو تيدرس l'optimisme او تيعطي الافكار اللي هي تتعطي الامال ايتترا. Et le nom ديالو il reflète le bavardage. يعني فيه الترتر. تيهضر بزاف. يعني تيبقى يعاود دي زيستوار. كيبقى يهضر على tout ce qui est optimisme etc.
Donc le bavardage. وهو كان l'enseignant ديال كانديد وكونيغوند، يعني هو كان الأستاذ ديال كانديد، يعني كان l'enseignant de كانديد، كان تيقري كانديد فين في لو شاتو. l'enseignant de كانديد كان تيقريه في لو شاتو. après غادي نشوفو لو بارون، لو propriétaire du château. شكون هو هاد لو بارون اولا لا بيرسون اللي كان تعيش معاها، هو لو بير ديال كونيغوند و لونكل ديال كانديد. دونك غنشوفو لو بارون. لو بارون c'est l'un des plus grands seigneurs de Westphalie، يعني l'un des plus grands seigneurs de Westphalie. Un des grands seigneurs في المنطقة ديال ويستفالي. Il est l'oncle de Candide et il est le symbole de la noblesse et de la vanité. Donc كان معروف بالنوبل ديالو، la noblesse أو لا symbole de la vanité. Après on a un autre personnage اللي هو l'Anabaptiste Jacques. Voilà Jacques. Donc هذا c'est un négociant hollandais. دونك ما غاديش نعطيكم بزاف ديال المعلومات عليه لان الدور ديالو ماشي كبير في القصه. ابخي عندنا مارتن. دونك ان شاء الله ملي غادي نشوف معكم لي ريزومي دي شابيتر ايتترا غادي نهضروا اكثر على جاك وغادي نعرفوا اشنو الدور ديالو في القصه ايتترا. ابخي عندنا مارتن. c'est un savant pauvre et philosophe profondément pessimiste. c'est un philosophe pessimiste، يعني هو philosophe pessimiste. مارتن العكس ديال بونغلوس. دونك هما بجوج بهم. بونغلوس العكس ديالو هو مارتن، واحد اوبتيميست والاخر بيسيميست. هذا متفائل وهذا متشائم. دي زيدي بوزيتيف اي دي زيدي نيجاتيف. هذا تيعطينا افكار اللي هي سلبيه تاعها، وهذا تيعطينا افكار ايجابيه وتيبقى دائما ايجابي ديما متفائل. وهذا ابخي عندنا لو غوفرنور. عندنا اوسي لا فيي. دونك هادو le gouverneur, c'est l'un des personnages très prétentieux et cupide qui a le désir de voler Cunégonde à Candide. يعني هو il va tomber amoureux de Cunégonde وغادي يبغي يسرقها الكونديد، يعني غادي يبغي يخطفها ولا ياخذها الكونديد. بالنسبه لافيي اللي تنعرفوا عليها في l'histoire, c'est la fille du pape. C'est une princesse. كانت قبل une princesse, mais في l'histoire كانت تلعب الدور ديال la servante de Cunégonde. كانت الخادمة ديال كونيغوند وكانت تعيش معها ايتترا. دونك باش كتخدمها ايتو مي قبل ما تولي لا سيرفونت ديال كونيغوند كانت تعيش اوطون كو في دو باب اوطون كو برانسيس ايتترا. ابخي عندنا لو فيس دو بارون، يعني لو فرير ديال من لو فرير دو كونيغوند، لو فيس دو baron. Le fils du baron, il est prétentieux aussi et il a hérité tous les défauts de son père, ou là tous les défauts paternels.
il a hérité tous les défauts يعني خدا كاع الحاجات السلبية ورثها من الأب ديالو de son père خداهم من الأب ديالو. et il est contre le mariage de Candide et Cunégonde يعني هو ضد الفكرة ديال أن كانديد و كونيغوند يتزوجوا مع بعضياتهم. après عندنا le grand inquisiteur نكمل هنايا عندنا le grand inquisiteur c'est le chef suprême de l'inquisition à Lisbonne. اللي كان هو le chef ديال le chef suprême de l'inquisition fait à Lisbonne. Lisbonne c'est un lieu où après il partage avec Don Israchar les faveurs de Cunégonde. Il partage avec Don, je continue ici, Israchar les faveurs de Cunégonde. بالنسبة هنايا عندنا واحد البيرسوناج اخر اللي هو دون إسراشار، غادي عقلوا عليه حتى هو. دونك هذا ابخي عندنا باكيت وعندنا لو فرير جيروفلي اولا جيروفلي تو سامبلومون. دونك بالنسبة للباكيت سي لا ميتريس دو بونغلوس، يعني كانت تعرف بونغلوس من قبل، ainsi qu'elle est femme de chambre du baron. يعني قبل كانت في القصار etc. ديال تانترتانترونك. après بالنسبة للجيروفلي devenu moine à l'âge de 15 ans، يعني ولا moine à l'âge de 15 ans. et il va rencontrer Paquette à Venise l'Italie. donc il va rencontrer Paquette à Venise. donc هادو هما les personnages اللي